Neben Michi seiner Werkstatt werden all die Fliegerpumpen ausgraben. Und wie's nachher in die Luft gejagt wird, fliegt aa glei nu en alter Öltank in die Luft, der wo aa dort eigraben gwen is und von dem wo keiner nix gwisst hat. An Michi sei Werkstatt und sei Hieber han danach grad nur e Trimmerhaufe. Und die Versicherung druckt sich vor em Zahlen. Der Sevi kocht der Kathi e Kassuppen. Und die schmeckt ihrer ganz narrisch gut, samt dem, dass e Kas drinnen is. Tina losst sich allwi wieder von Patrick stopfen, aber mehrer wollen's alle zwoa net. Am Schluss essen's aa nu narrische Schwammerl miteinander.